Seamer agus seo chlub Laochra Loch Lao. Club in here Belfast. The Cundy instrument. Na saffrons a car na hinterme. Agus sin an famo da saffron agus bonagin. But you different after the saffron agus boy. Well, tan focal saffron a well leash jesha. Joy night a bhí muid ag trénach. Cáiste Feirste. Sa ceann ggéalteachta. Níl club hacógin ach tá lár an dógin clúr na múna. Bhí muid ag grinkin seo agus a gimmert clíthe. It's even an bheith gimmert clíthe, put an seo. Is ggéalteacht Diarmuid. It's chlub Diarmuid. Agus tá muid go fáilig fúla mar scoil na peala. Tá mé a chud súla a cleachta. Bhí muid ag cleachtaí ar pás leabhar.